Diretora Ezekutiva Servisu Migrasaun relata katak pesoál migrasaun ne'ebé antes ne'e fasilita sidadaun Indonézia ho pasaporte mate la komete irregularidade. Ligadu ho ofisiál migrasaun balun ne'ebé antes ne'e fasilita sidadaun Indonézia ida tama mai Timor-Leste ho pasaporte mate ne'ebé virál iha média sosiál, mak Diretora Ezekutiva Migrasaun, Superintendente Xefe Polísia Ana Tércia Martins relata katak pesoál migrasaun ne'ebé fasilita sidadaun Indonézia ne'e la komete irregularidade, tanba pesoál ne'e hala'o knaar tuir regras migrasaun. Ita-nia pesoál ne'e, nia hola desizaun tuir hela regra. Tanba iha sistema, hanesan ha'u hatete ona dehan katak, bainhira sidadaun ida nia konfesa katak nia la iha forsa ekonomia atu bele multa ba ninia overstay ne'ebé iha, visa ne'ebé mate ona. Ita labele tahan nia hela iha ita-nia rai, maibé ita fasilita nia, maibé tau sinál ruma ka alerta iha sistema, no mós iha nia pasaporte. Bainhira tau ona sinál ida-ne'e, tuir lei, depois de tinan 2 ka tinan 3 mak nia foin bele tama Timor. I tama mós nia tenke halo pagamentu tanba sinál iha ona sistema, no mós iha nia pasaporte ne'e rasik. Entaun, evidénsia ne'ebé ita rekolla indika katak iha nia pasaporte iha alerta sai ninian, katak nia hetan multa, maibé nia la multa, bainhira nia tama nia tenke selu fali multa. No mós iha ita-nia sistema mós tau hela alerta iha ne'ebá katak indivíduu ida-ne'e la selu multa ba nia overstay loron ida. Nia visa, signifika katak nia vistu mate liu tiha loron ida, bainhira nia sai husi ita-nia territóriu. Entaun ho ida-ne'e, ita hakarak atu publika sai katak ita-nia pesoál ne'e hola desizaun, la viola regra ne'ebé iha, i pesoál ne'e rasik la'ós pesoál ne'ebé maka tau iha counter ne'e, hodi tau karimbu. Indivíduu ida-ne'e, nia servisu hanesan tezoureiru, ne'ebé simu osan ba ema sira ne'ebé maka ita prega multa. Superintendente Xefe Ana Tércia Martins mós husu ba públiku, bainhira atu publika informasaun ruma tenke iha provas, nune'e indivíduu sé de'it mak komete aktu irregularidade tenke simu nia konsekuénsia. Tanba ne'e, hakarak atu hato'o ba iha públiku, bainhira simu informasaun ruma, presiza haree atu publika informasaun kona-ba ema ruma ninia envolvimentu, hanoin ne'e devér tomak sidadaun ninian, tanba sidadaun sira sai matan, tilun no ibun ba iha autoridade relevante. Maibé hakarak atu hato'o katak pelumenus iha prova ruma para nune'e ita bele garante prosesu ne'e ba indivíduu ne'ebé maka kontra ka halo violasaun kontra regras ida-ne'e, para nia bele hetan ninia konsekuénsia. Mas ida-ne'e la'ós impede komunidade tomak para atu labele hato'o informasaun, maibé agradese no kontinua nafatin sai matan, tilun no ibun ba iha servisu migrasaun ne'e. Enkuantu Diretora Ezekutiva Migrasaun ne'e mós husu ba mídia atu kontinua halo kolaborasaun ho servisu migrasaun, nune'e bele kombate kualkér atividade ne'ebé fó prejuízu ba Estadu. Juliana Maria, GMN.